Үтүө киэһэнэн күндү күөх экраны көрөөччүлэр, бүгүн чэппиэр киэһэ Үрдэл биэрии бэйэтин үлэтин саҥалыыр. Үлэ үөрэх нэдиэлэтэ түмүктэнэн эрэринэн ититигисиник эҕэрдэлиибин уонна доҕоттортон хүрдээччүдүк миэстэргитин булунан олороргутугар Үрдэл биэрии олус интэриэһинэй ыалдьыттардаахпыт. Билигин Сахабыт сиригэр таһаарыылаахтык үлэлии турар оҕо вокальнай устуудьуйаларыттан Горнай улууһун Бэрдьигэстээҕэр баар көмүс далаһаны ааттыахха сөп. Устуудьуйа салайааччыта Карл Кононович Сидоров нууччалыы эттэххэ энтузиаст киһи буолар. Баҕа санаа күүһүнэн 15 сыл тухары Бэрдьигэстээххэ оскуола оҕолорун ырыаҕа уһуйар. Бу сыллар тухары сүүһүнэн оҕолор кини устуудьуйатыгар үөрэнэн, билигин сорохторо хайыы-үйэ үлэһит буолан, ийэ-аҕа үрдүк аатын сүгэн этэҥҥэ үлэлии-хамныы сылдьаллар. Ырыа нөҥүө оҕолор бэйэлэрэ да билбэттэринэн сырдыкка, кэрэҕэ тардыһан бараллар, тулалыыр эйгэҕэ ордук истиҥник сыһыаннаһар буолаллар диэн устуудьуйа салайааччыта бэлиэтиир. Тыа оҕото барахсан үксэ даҕаны арыт наһаа сэмэй, муҥкук буолара эмиэ баар дьыала. Онтон ыллаан бардахтарына, кинилэр арыллаллар, аһаҕас, сытыы-хотуу буолаллар. Көмүс далаһалар хара маҥнай арыллыахтарыттан ыла араас таһымнаах ырыа күрэхтэригэр ситиһиилээхтик кыттан барбыттара. Уонна киһи сөҕүөх кыттар күрэхтэрэ барыта кэриэтэ Арассыыйа уонна аан дойду таһымнаах буолаллар. Ол курдук Украина, Литва, Казахстан, Египет, Арассыыйа үгүс киин куораттарыгар көмүс далаһа оҕолоро дипломант, лауреат буолаталаабыттара. Бу сылдьан биллэн турар устуудьуйа салайааччыта үгүс дьону кытта билсэр-көрсөр, опыт атастаһар. Холобур, аатырар ырыаһыт Филипп Киркоров аҕатын, эмиэ биллэр музыканы Бедрос Киркоровы үчүгэйдик билэр киһим диэхпин сөп диэн бэлиэтиир Карл Кононович. Биллэн турар, устуудьуйа үлэтигэр олохтоох ырыаһыттарбыт эмиэ күүс-көмө буолаллар. Холобур, дөрүҥ-дөрүҥ оҕолорго кэлэн мастер-класс биэрэллэр, фонограммаларын кытта үллэстэллэр. Далаана, Ника, Милена Борисова биһиги истиҥ доҕотторбут диэтэхпинэ сыыспатым буолуо диир. Оҕону үөрэххэ интэриэһиргэтэр арыт уустук буолааччы. Ол эрэн Карл Кононович этэринэн кини улахан ыараханы көрсүбэтэх. Оҕолор ыллыы бэйэлэрин баҕа санааларын күүһүнэн кэлэллэр, эбээһинэс үлэ курдук буолбакка. Кырдьык даҕаны сөбүлээн, ис сүрэҕиттэн эрчиллэр, үөрэнэр оҕо үлэтэ да түмүктээх буолара чахчы. Биллэн турар, улахан үлэҕэ улахан өйөбүл наада. Ол курдук Карл Конович истиҥ махталын үөрэнээччилэрин төрөппүттэригэр, үөрэх министиэристибэтигэр уонна Бүлүү автодор тэрилтэҕэ тиэрдэр. Уонна кэпсэтиибит түмүгэр дьоҕурдаах салайааччы биир сүрүн санаатын этэр. Мин оҕолору эбиһээт улуу ырыһыт оҥоро сатаабаппын. Мин кинилэри киһи гына иитэр сыаллаахпын, диир Карл Кононович Сидоров. Бэйэм буллаҕына Карл Кононовичка иккитинчэ биэскэ киирбитим. Катан ылыахпын баҕарар этим оны. Туох. Табаарыһыспын, табаарыһым эрдэ киирбитэ Карл Кононовичка онтон ымсыыраан иин диэ курдук. Все-таки тиийбитим, бэйэм хадьыр испэр күүс булан иин диэ курдук. Все-таки хорсунмун холбоон иин. Сыанаҕа таххан буга баскан бастыгын туран хайдах диэххэ туох то долгуйуулаах им вот. Тон кэминэн ырыа бөҕөтүн үөрэтэн ыллаан республиканы кэрийэн бэйэбит оройуоммут элбэхтэн намынна сылдьан оҕолору кытта билсиһэн үчүгэй сыанан сыаналанардахха ырыа элбэх аҕалард биирдэ хампаҕа тиийбиппит киһилик барыта олох эрдэттэн сөбүлэһэн хайаан ол хампа клубун кытта кэпсэтэн Бүлүүгэ аны киэһэ тиийбиппитигэр биһитин ылан хайа ытын хайаабыттар дии эһиэхэ атын атын кэсиэр буолар эһини кэсиэрдэппит диэбиттэр ону түргэ хостук дьөккөҥҥө барбыт теттэри дьөккөн диэн бөһүөлэккэ ону клубка же киирэн олорон клуб вахтера бөһүөлэги гына бөһүөлэги барытын эрийтэлээн дьоннорун ылбыта чаас аҥарын иһигэр клубтара туола охсубута ол Карл Коновичка баҕарым этэ күүстээх доруобуйаны уонна элбэх ситиһиилэри. Мин былырыын тохсунньу ыйга Горнай улууһун Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр бараммын Карл Конович бэйэтин авторскай конкурсугар, республиканскай конкурсугар оҕону баран кытыннарбытым. Наһаа үчүгэй үрдүк таһымнаах конкурсу ыытар эбит диэхпин баҕарабын, онно бэйэлэрин дьарыктыыр оҕолор эмиэ кытталлар. Олус элбэх киһи кини үлэтин сэргиир, сэҥээрэр, убаастыыр эбит. Кэнсиэр буолбутугар тобус толору зал этэ. Онту бэйэм олуһун диэн үөрбүтүм. Эйэҕэс киһи диэхпин баҕарабын, олус үтүө, ити сахалыы үчүгэй тыллар киһи кинини кытта суотул дьүөрэлиирсэ. Мэлдьи наар үөрэ сылдьар, хаһан да хомойбутун биллэрбэт уонна олох аккаастаабат сэ. Баар киниэхэ ол үчүгэй булуо, баар куһаҕан өттө булуо сөп, толох аккаастаабат наар барыта сөп диэн иһэр. Карл Кунч дьарыктар оҕолоро олох эппиэтинэстээхтэр, дьарыктаныахтарын баҕараллар. Ардыга сатаабат да буоллахтарына, онтукайдарын сатыыр гына сатаан, ол ол дьарыктаналлара кинилэр кытталларыгар, кэнсиэттииллэри көстөн тахсар. Студия оҕолоругар, студия бэйэтигэр наһаа үчүгэй саҥа ырыалары баҕарабын. Өссө да концертиэхтэрин баҕарабын. Уонна бу бүтүн республика олохтоохторо маннык студия кырдьык баар эбит, кырдьык бэккэ үлэлииллэр эбит, ынырытык дьаныардаахтык дьарыктаналлар эбит диэн этиэхпин баҕарабын. Күндү көрөөччүлэр өссө биирдэ үтүө киэһэннэн үрдэл биэрии, уон онтон күндө бүгүн биһиэхэ олус интэриэһинэй ыалдьыттар кэлэн олороллор. Кинилэр таһынан туһунан эттэххэ тон маны диэххэ сөп буолар. Инник дьоннор баар буоланнар, биһиги сахабыт сиригэр, тыатын сиригэр, культура, музыка эйгэтэ өссө даҕаны тыыннаах диэтэхпинэ, улахан омун буолбата буолуо. Кыжык бу маны курдук энтузиаст чоннор бээлери тон этэргэ дылы баҕа санаа күүһүнэн сүүрэн көтөн үлэлээн хамнаан бу урут-уруккаттан күн бүгүнүгэр дылы дьалхааннаах тоҕуһун сылларга, икки тыһыынчаларга бу билигин даҕаны музыка биһиги тыыбыт сиригэр баар, уон оҕолор үөрэнэллэр, онтон кэлин үүнэн сайдан билигин эстрада сулустара буолаллар. Күндү доҕоттор, онон бүгүн биһиги ыалдьыттарбыт оҕо вокальнай студията Көмүс далаһа. Салайааччылара Карл Кононович Сидоров уонна бэйэтин иитиллээччилэрин кытта бүгүн биһиэхэ күндү ыалдьыт буолан кэлэн олороллор. Күндү көрөөччүлэр, үтүө киэһэннэн Айаал дорообо. Биһи оттон бу ыалдьыттатан ылбыккар ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Уонна мин бар оттон көрөөччүлэргэ даҕаны, оттон бу биһиэхэ даҕаны улахан бу тэрээһин буолуохтаах дии саныыбын. Хаһан, хайдах уонна тоҕо бу студия арыллан, тэриллэн үлэлэтин үлэтин саҕалаабытай? Тоҕото диэн оттон аан маҥнай мин бэйэм атын эйгэҕэ үлэлиир этим урут. Онтон тоҕуһун аҕыс сыллаах. Атын эйгэ диэн калкомчуттан бу культураҕа сыһыаннаах дуу, дуо Культура дьон эмискэ олох сыһыана хоҕата. Анны курдук оттон хопхуоска кэлин үлэлии дьибитим, оттон оскуолаҕа эмиэ үлэлии дьибитим, ол сылдьан оттон били хим биир дууһаҥ ыҥырар иҥин диэби курдук музыка эйгэтигэр, музыка куруһуога иҥин курдук оннук бастаан үлэлээн испитим Аһыма нэһилиэгэр, Горнайга оттон тоҕуон аҕыс сыллааҕы бэрдиэстээхэ кэлэн культура киинигэр киирэн оттон Данил Данилович Санников ыҥырыытына киирэн үлэбин хаҕалаабытым. Онно оччолорго Көмүс далаһа диэн буолбатахпыт. Оччолорго просто оҕолору дьарыктыыбын эрэ. Ото оҕолору эрэ буолбакка, оттон самодеятельноһы кытта эмиэ үлэ баар этэ. Уус-уран самодеятельноһы кытта. Просто уопсай куруһуок курдук буолла дьэ Онтон бу оҕолорго иһин биир били дууһам хытар курдук диэхэ. Аны холобура онно маҥнай ити Ольга Спиридонова диэн Ника диэн оҕом холобур маҥнай онно кэлэн дьарыктаммыта оннук бааллар этэ оттон онно оҕо элбэх баа этэ. Хөп онутун бу студияҕа уопсай хас оҕо тон ортотуна хин бир тон кэлээччи барааччы баара булу ортотуна хас оҕо примерно дьарыктанарый? Оттон миэхэ миэхэ холобура бэйэбэр тэрилтэбит ирдэбил быһыытынан холобура 15 оҕо баар буолуохтаах диэн. Ону баҕа баҕалааҕын оттон күһүн аайы эбии талан хайаан ылабыт. Онон бэйэбит оттон студиям билиҥҥи улахан улахан оҕолору кытта эмиэ сүбэлэһэн хайаан эбии талан ылабыт, кастинг курдук оҥороммут. Ол ылан билигин холобур билиҥҥи туругунан хүрбэһэттэ оҕо баар. Дьарыктанар оҕо бары индивидуальныйдар бары суоланнан уонна били кыралаан дуэт, трио эҥин оҥоро сатыыбыт. Атаҥ ансамблынан биһи улаханнык дьарыктаммаппыт. Жер күндө отторунутун билигин биһиги Карл Конович көмөлөһөчүлэртэн эмиэн билен турар вопростардаахпыт. Марина, эйтен ыйытахын баҕарабын. Холуртун эһэл бахта аянныгыт, кэли бары гастроллар нүгүс буллахтара дия. Оны холубур эһэ холубур көмөлөһөчүлэр, уңа хаңа селилер дия кадо үлэҕэ тоққа тугунаати холубура. Ата биһи бастан туран хайыбыт. Сценарий токуйдубут. Сценарий бэйэбит токуйдубут. Карл Конович эмиэ көмөлөһөр. Сөп. Вот, онна Ведущайдыырбытыгар буолан маннык чисто атын маннык көннөрү ведущайы диэн киһи баар буолбатах. Биһи буона студия оҕолоро бу хас сыанаҕа тахарбыт аайы бэйэбит ведущайдыыбыт. Оннук будан үчүгэй, оҕо хайдар, Карл Конович этэрин курдук тыла-өһө. Вот оннуттан, конечно, программалары, ол ханнык ырыаны ким ыллыырын Карл Конович быһаарар, ону биһи толоробут. Оннуттан билэн турар биһи туохпут диэн, сыалбыт диэн бу хаҥа таххан эрэр биһи студиябытыгар кэлбит оҕолорго, конечно, таҥастарыгар, бу сирэйдэрин харахтарын оҥоролоругар көмөлөһөбүт. Ол өтөр билетергө визажистан да ылаҕыт, ол быһыгар таҥас даҕаны билеттүгэр. Таҥаспытын да ылсабыт диэбит курдук, хаҥа хайааччылар оҕолорго, конечно, бастаан хоох болор буоллаа дии. Ону биһи ол элбэх эри улуустары кэрийэммит. Вот оннук гынаммыт чөбаты концертыбыт. Наһаа үчүгэй. Отон Юрген, холобура атын да улуустарга, атын да улуус кииннэригэр маннык курдук вокальнай оҕо ансамбллара иһин баар буолахтара дии. Төһө билсэҕитий? Бу маннык айаҥҥа, күрэхтэргэ сылдьан оҕолор кытта төһө билсэн холобур сибээскитин тутаҕытый диэн ыйытыахпын. Элбэх эрдэргэ дьоммут атын хас биирдии конкурстарга, республиканскай конкурстарга бардахпытына атын маннык оҕолор оҕолор кытта билсээччибит. Холобура хас улуустарга холобура хас улуустарга бардахпыт аайы оҕолор кытта билсэбит, конкурстарга сылдьаммыт. Атын омук сирдэригэр бардахпытына эмиэ атын тас дойду оҕолорун кытта эмиэ билсэбит. Ол барыта ырыатынан буолар. Олус үчүгэй. Онон то билигин кычык оҕолор билсэлэригэр даҕаны чэпчэки буолуохтаах. Урукку курдук сурук суруйаллар булахтар дии. Интернет үйэтигэр этэргэ дылы дии. Онтон урукку билиҥҥи диэбит кылы Карл Конович. Отон бары учууталлартан, бары педагогтартан ыйыталлар, ыйтан даҕаны элбэхтэ ыйыппыттара булу. Урукку оҕолор диэх, аты урукку диэн тоҕуну сыллар, 2000 саҕаланыылара да оҕолор атын көрүүнэ булла дии. Мұны холор билиҥҥи оҕолор. Сүрүн уратылара уонна онтон иһин биир оҕолор оҕо аата оҕо була урут да билигин даҕаны хаамый туохтары томмаарыҥнаһарый чэ. Ыарахан боппуруос чэ. Итиннэ сүрдээх киэҥ боппуруос бити бэйэтэ ис иһигэр киирдэххэ атын өрүттэрин тэҥнээтэххэ элбэх буолла дьиһэп киэҥ. Билиҥҥи оҕолор быдан аһаҕастар, быдан сытыылар. Ырыа өттүнэн ылан көрүөхпүн сөп уонна бу воспитание иитии өттүнэн ылан көрдөххө мин оттон биһи сылбы сурукпут иитии эмиэ улахан суолталаах холобур хайаан да ырыаһыты иитэн таһаарбакка киһини иитэн таһаарыахпытын наада диэн курдук. Аны билиҥҥи оҕолору уонна урукку оҕолору тэҥнээтэххэ билиҥҥи оҕолор оттон мэһэнаабар арый туохтара хайдыылара арый үрдүк диэххэ эбэбитэ дуу биир өттүнэн биир өттүнэн буоллаҕына более урукку оҕолордоор арый аһаҕастар быдан быдан ханааларын ордук этэллэр түргэнник ордук түргэнник ол гынан ол быыһыгар буоллаҕына урукку оҕоҥ буоллаҕына туох диэххэ кытаанах кытаанах оҕус олохтоох оҕус диэбит курдук билиҥҥи оҕо хайдары арый ыһыллаҕас соҕус быһыылаах көтүмэх бу эн этэрин курдук ону миһанаабар билигин это бу маннык уонна ыллыыр оҕолор миһанаабар аттан ыллыыр бу айар үлэннэн дьарыктанар оҕолор манныкка дьулуһар туоххара кэрэҕэ тардыһар оҕолор миһанаабар куруук урут даҕаны билигин даҕаны аттан үчүгэйдэр үрдүк санаалаахтар үтүө санаалаахтар киһи оннук оҕолорго эрэнэн оттон бирээминэ олоҕун да эрэниэн сөп диэбит курдук олус үчүгэй. Күндү көрөөччүлэр, өссө биирдэ үтүө киэһэннэн үрдэл биэриини көрө олороҕут. Онтон бүгүн биһиги сүрдээх интэриэһинэй ыалдьыттардаахпыт. Горный улууһун Бэрдьигэстээх сэлиэнньэтиттэн Көмүс далаһа диэн оҕо вокальнай студията бүгүн биһи күндү ыалдьыттарбыт буолан олороллор. Карл Конович Сидоров салайааччы, онтон оҕолоро, ыллыыр оҕолоро ким оскуолаҕа үөрэнэр, ким хайы-үйэ уже үрдүк үөрэх кыһатыгар, хорохтор уже үөрэхтэрин бүтэрэн билин үлэһит дьоннор буолла дии. Элбэхтэр. Аха. Дьэ, тоторун отон билигин тун эдэр хана көрүөннү кытта билсиэххэйин эрэ. Баһаалыста Карл Конович, ким диэн битий? Быйыл быйылгы сылга бүтэриэхтэ.